Shvngbe gaq svng pàmvrá. Dèni nø kvtnv́mlv́m pv̀nrì taqkèní zìbà nvng kǿm vjú vl we dang dvtit tvlelv́m íe. Zìbà nvng kǿm nø vdè chø̀mwáng taq nànàn kvtná mì we mvzí dvyø̀ pv̀nrì íe. Zìbà yv́ng tiq taq, zìbà yv́ng vitamin 5, vitamin 6, vitamin B1, vitamin B3 dvtrì vbáe. Vní taq, zìbà yv́ng nø manganese, magnesium, phosphorus, niacin, copper, potassium nvng folic acid dvtrì vbáe. Vshø̀m taq, zìbà taq nø carbohydrate vbá rvt cìzø̀, shvwizø̀, vnà svng dvzǿm lú nòe. Vbì, zìbà nø shvwi dvjù yv́ng vbá we shúrì dvshvnglv́m rvt zì shvlá íe. Pungwà, zìbàí nø nv̀mbø̀ng, tø̀r nvng gv̀ngjvtrì svng dvbāne. Vchuq, zìbà èv̄m nìnø yøp byoe. Shvngøt, kaqlì rvt shvmè gv́ng lùng bāne. Vshat, zìbàí nø màshvla we shúrì svng shvmv́ng lú nòe. Dvgø̀, zìbà yv́ng nø antioxidant vbá rvt bvløngrì shvtkéò we dvt gø vbáe. Kǿm, kǿm yv́ng nø mùng vna bø̀nlv́m dv́nshì we cérì svng shvmángò we probiotic acid v̄le wa nø Malaysia mungsun vlún paqzí zùng kèní Doctor Nura taqkèní shø̀ne. Kǿm taq vitamin A, antioxidant dvtrì vbá rvt shitshanlv́m rvt nànnàn v́mma rà we tiqpv̀n gø í nø bvt yv́ngzì tiqpv̀n gø íe wa nø shø̀ne. Shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.